Fundasaun Hadomi Timor hamutuk ho Asosiasaun Mídia Timor-Leste, Asosiasaun HAK, Polítiku Direitu Umanu no Justisa, no Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hala'o diálogu inkluzaun dijitál ba ho ema defisiente sira. Atividade diálogu ne'e realiza iha salaun Bisoi de Asian Foundation, Pantai Kelapa, iha tersa-feira, loron 18 fulan Novembru tinan ne'e. Diretór Ezekutivu Fundasaun Hadomi Timor, Abraão Monteiro, hatete, liuhusi diálogu ida-ne'e atu hametin dezenvolvimentu direitu dijitál, advokasia ba ema defisiente sira. Tuir nia, diálogu ida-ne'e importante tebes ba dezenvolvimentu ba ema ho defisiente. Tanba Timor-Leste ratifika direitu ema ho defisiénsia iha tinan 2022. Oinsá asesu ba informasaun, komunikasaun no teknolojia, ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun RDTL, artigu 21. Halo diálogu inkluzaun dijitál ho ema ho defisiénsia sira. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes iha prosesu dezenvolvimentu nia laran. Tanba ita hatene katak iha Konvensaun Nasoins Unidas ninian, ne'e mós Timor-Leste ratifika iha 2022 ninian, kona-ba direitu ema ho defisiénsia. Iha konvensaun refere mós iha artigu balu nian kona-ba direitu ema ho defisiénsia sira ba asesu informasaun, komunikasaun no teknolojia. I mós ita-nia Polítika Nasionál ODS, Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável, ne'e mós iha ko'alia kona-ba dezigualdade nian. I ita-nia Konstituisaun RDTL rasik mós, iha artigu 21, ko'alia kona-ba ema ho defisiénsia sira direitu hanesan ba asesu informasaun, komunikasaun. Entaun, ho ida-ne'e maka ami hanoin katak durante ami-nia observasaun iha prátika, iha implementasaun polítika nasionál ICT nian, iha ita-nia polítika ou implementasaun ba dezenvolvimentu ICT, kria sistema sira, kria aplikasaun sira, talvés ita haree katak ladún asesivel ba ita-nia maluk defisiénsia, por meio bele mós asesu ka partisipa ka hola parte iha prosesu sira. Tanba ne'e mak hanesan ohin husi ami introdusaun hatete mós katak hanesan informasaun sira ne'ebé husi notísia, husi média nasionál, média online sira fó sai. Talvés mós ne'e susar tebes ba ita-nia maluk defisiénsia sira hodi bele asesu. Mezmu ita hakarak halo informasaun ne'e atu ema hotu-hotu bele asesu informasaun. Ita la separa katak ema ho defisiénsia ka ema hanesan ne'ebé. Ita hakarak ema hotu-hotu atu bele asesu informasaun hanesan. Maibé na realidade, sira susar tebes atu bele asesu informasaun. Por ezemplu, hanesan ne'ebé mak labele haree matan. Oinsá mak ita, bainhira ita halo ita-nia informasaun live stream, live stream ruma ba serimónia ka ba atividade importante sira, sira hakarak atu haree ne'e oinsá. Saida mak ita bele fasilita sira para atu bele haree. Mezmu la haree ona mós, pelumenus sira bele rona ho di'ak. Entaun ita presiza mós hatene sira-nia nesesidade sira. Saida mak sira presiza, hodi sira mós bele hola parte direta ba iha informasaun sira-ne'e. Inklui mós ba sira ne'ebé mak hanesan defisiénsia ho tilun. Ne'e susar tebes bainhira ita ko'alia hakilar maka'as, ita bele halo serimónia boot-boot ka informasaun iha prosesu dezenvolvimentu ICT nian. Enkuantu Programa Manager Asosiasaun Defisiente Timor-Leste, Jejuno de Araújo, dehan, diálogu ne'e ko'alia kona-ba barreira ne'ebé mak ema defisiente sira hasoru iha era dijitalizasaun. Dala barak susar tebes atu asesu ba média online sira. Timor-Leste adere ona ba ASEAN. Tanba ne'e husu ba governu, plataforma dijitál tenke enkaixa mós asesibilidade ba ema ho defisiénsia. Di'ak, realizasaun husi diálogu husi FATL ka Fundasaun Hadomi Timor, di'ak tebes atu hatene kle'an barreira ka obstákulu ne'ebé mak ema ho defisiénsia hasoru iha era dijitalizasaun nian. Entaun, dala barak ema ho defisiénsia susar tebes atu asesu ba média online sira. Oinsá ho sira-nia plataforma online. Entaun, asesibilidade menus tebes, oinsá ema ho defisiénsia matan sira hodi asesu. Entaun, ita seidauk iha plataforma ne'ebé maka asesivel. Entaun, ema ho defisiénsia matan barak kuaze hakarak asesu, maibé sira-nia asesibilidade la, entaun sira menus komunikasaun. I iha nasionál de'it maka ita hanesan ne'e. Entaun, tantu área rurál, entaun ema ho defisiénsia barak nunka rona informasaun ka lee notísia online sira iha média. Ita-nia Timor-Leste adere ona ba ASEAN i husu ba governu karik kria plataforma dijitalizasaun sira tenke enkaixa mós asesibilidade ema ho defisiénsia nian, nune'e hatudu ba ASEAN katak Timor-Leste mós bele atu ema hotu bele asesu iha era dijitalizasaun nian. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.